Et kõik elusolendid planeedil Maa elavad koos oma keha omaste mikroobidega ehk oma mikrobiootaga. Et see käib ka toidutaimede ja toiduloomade kohta ja koos toiduga satuvad ka mikroobid toidukäitlemise keskkonda ja toidu sisse. Toidu puhul on kõige tähtsam ohutus. Kõige rohkem pööratakse tähelepanu tervise kahjulike mikroobide puudumisele toidus, aga on ka mikroobe, kes ei ole otseselt inimesel ohtlikud, aga põhjustavad toidu riknemist ja tänu sellele toidu kadu ja takistavad ka toidu eksporti. Ja tänapäeval me elame muutuvas maailmas ja kliimamuutus tekitab elusorganismidele stressi, mikroobid kolivad uude elukeskkonda ja kuna me Eestis tarvitame toiduks mitte ainult kodumaal kasvatatud toitu, vaid toiduturg on globaliseerunud, siis jõuavad ka välismaal kasvatatud toiduloomad ja taimed koos nendega kaasa tulevate mikroobidega meie toitu. Teisalt on muutumas ka toitumisharjumused ja toidutrendid, otsitakse uusi alternatiivseid tooraineid, näiteks toiduputukad, mis tähendab uute tehnoloogiate sisseviimist toidutööstusesse, mis omakorda mõjutavad mikroobide käitumist. Seetõttu ongi vaja uurida neid mikroobe, kes toidutöötlemise ning käitamise keskkonnas ringlevad. Lisaks toiduressursside kaole võivad nende hulgas olla ka potentsiaalselt tervisele kahjulikud mikroobid. Resta 24 tegelebki toidukvaliteeti mõjutavate mikroobide teaduspõhise uurimisega, seal hulgas nende omaduste väljaselgitamisega. Ja selle projekti eesmärk ongi edaspidi välja töötada lahendusi toidukäitlemise ettevõtetele, kuidas toidu riknemist põhjustavad mikroobid leida, neid ohjeldada, et aidata kaasa toidu kvaliteedi ja säilimisele ja ressursside kadu vähendada toidutööstuses.